Halo guys, Assalamualaikum. Ketemu lagi bersama saya Dani di Sultan Channel. Oke teman-teman semua, apa kabar kalian? Semoga dalam keadaan sehat walafiat dan baik-baik saja. Pada video kali ini saya mau sharing buat teman-teman semua gimana pengalaman saya setelah beberapa hari ini menggunakan MacBook Pro. Nah, teman-teman semua perlu kalian ketahui bahwa ini adalah MacBook Pro MacBook Pro tahun 2012-13 in ya. Dengan spesifikasi dia memakai RAM 4GB dan harddisknya SSD 128GB. Nah, selama pemakaian sekitar semingguan ini saya baru pertama kali memakai MacBook dan ternyata ini membuat saya semakin jatuh hati sama produk-produk dari Apple. Nah, setelah pemakaian tersebut, pengalaman saya sangat amazed ya dengan melihat MacBook ini sudah hampir 11 tahun, tapi ternyata kinerjanya masih sangat-sangat powerful. Dan alhamdulillah saya dapat barang ini second, tapi kualitasnya masih bagus. Dari segi mesinnya juga kelihatannya belum pernah dioprek. Nah, baru kali ini mau saya oprek. Selama pemakaian tersebut, kan kerjaan saya biasanya buat editing foto, terus rendering video. Nah, itu yang paling berat cuma itu. Untuk masalah program-program Office masih dilibas. Enteng banget Masian kalau pakai MacBook ini. Tapi karena saya editing video agak berat, filenya bisa 4K kayak gitu ya. Jadi memakai RAM 4GB itu saya rasa masih kurang. Makanya dari pengalaman tersebut saya mau upgrade MacBook ini menjadi 16GB. Ini dia. Dan ini adalah RAM 16GB yang aku baru beli kemarin dan barusan datang. Ini sekalian saya unboxing dan akan saya pasang dan kita akan lihat kinerjanya seperti apa. Oke, tapi sebelum itu kita akan lihat dulu proses booting dari MacBook ini selama masih memakai memori 4GB. Yuk, kita langsung lihat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sorry. 1, 2, 3. Oke, 6 detik. Proses bootingnya. (23 detik). Terus kita masukkan password. Sampai masuk ke menu utama dari, biar loading semua dulu, sekitar 36 detik guys. Jadi sangat-sangat cepat sekali kalau untuk membuka dari booting awal masuk ke menu utama ya. Sekarang kita akan coba untuk membuka program yang paling berat di sini yang sering saya pakai, yaitu Adobe Premiere. Ya, kita clear dulu. Oh ya, kita perlihatkan dulu deh untuk about this Mac ya. Ini ya. Prosesor 2,5 GHz, dual core Intel Core i5. Memori 4GB 1600 MHz DDR3, kemudian start hard disknya Apple SSD dengan storage 128GB ya. Oke, kita lanjut lagi. Kita akan buka untuk Adobe Premiere. Kita clear dulu ya. 1, 2, 3. Oh, salah. Belum masuk ini.
berapa detik ketika loading untuk Adobe Premiere. Apakah nanti setelah saya ganti RAM-nya ada pengaruh yang signifikan apa tidak ya dari loading sampai dengan apa itu booting sama dengan loading. No. Oke, 45 detik. Nah, pause 48 detik guys. Gak ada semenit. Bayangkan ya, gak ada semenit kita sudah bisa membuka Adobe Premiere. Semoga nanti setelah diganti RAM-nya semakin tambah cepat lagi dan tidak nge-lag lagi saat saya preview video-video pas lagi editing. Dan semoga juga rendernya semakin berjalan lancar guys. Ikutin terus ya. Oke, sekarang kita akan buka unboxing dari RAM 16 GB ini. Oh ya, perlu diketahui saya beli ini harganya di 560.000. Nanti linknya saya taruh di deskripsi ya. Oke, langsung saja. Oke guys, langsung saja ya kita akan unboxing untuk RAM 16 GB ini. Nah, kita siapkan dulu alatnya. Ini pisaunya. Dan yuk, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ternyata mereknya Kingston, guys. Kingston Electronic KVR 16S118. PC 12.800 assemble in China. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Kita akan coba untuk mengganti MacBook Pro ini 4 GB dengan 16 GB satu slot. Kita akan coba aja deh daripada penasaran. Kita shutdown dulu. Oh ya, untuk shutdownnya akan kita coba berapa lama untuk shutdown ya. .11 detik guys, sudah mati dan kita akan coba untuk membukanya. Bismillah, semoga baik-baik saja. Kita siapkan dulu untuk opennya. Ini baru pertama kali saya membuka MacBook Pro ya. Akan lihat dalemannya seperti apa, penasaran juga sih. Ini masih segelan, coba aja lah. Bautnya ada yang kecil, ada yang
panjang. Beda-beda ya. Bautnya ternyata beda-beda guys. Ada yang kecil, ada yang panjang. Yang dirasain apa? Hah? Emang tidur tak obat di bawahnya? Ya. Oke, sudah terbongkar semua. Dan kita akan buka tutupnya. Bismillah. Wow. Baterainya ini udah pernah ganti belum ya? Oh, masih baterainya masih bawaan guys, ternyata guys, ini guys. Apple in China. Ini slot RAM-nya ya guys. Kita akan coba buka dulu untuk powernya, biar nggak terjadi short nanti. Udah, kemudian tinggal kita, ini berapa slot sih? Bismillah. Hynix made in China 2 GB, PC 12800. Ini yang slot kedua, tinggal kita giniin aja guys. Yeah. Oke, ini penampakannya masih bagus-bagus ya. Kartu garansi masih ada disertakan ya. Jadi ini barangnya 8 kali 2, jadi totalnya akan 16 guys. Nah, sip, seperti ini ya. Kita akan masukkan, tapi sebelumnya kita copot dulu untuk baterainya. Kita pasang terlebih dahulu yang bagian bawah. Kemudian yang kedua atasnya. Celep. Oke. Lalu kita coba pasang untuk baterainya, slot baterai kita pasang. Dan kita coba tutup kembali. Tutup bawahnya. Lalu kita akan coba hidupkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan meniti berapa, kita akan timer berapa kecepatan dia booting ya. Bismillah, 1, 2, 3.
Maaf teman-teman semua, jadi kesalahan ada pada saya karena kurang teliti dalam membuka 24 detik ketika awal membuka sampai kita akan memasukkan passwordnya dan continue. Ya, membuka semua. Bentar kita tunggu sampai keluar semua. Oke, 35 detik cukup untuk membuka semua desktopnya. Keren. Dan akan kita lihat berapa memorinya, apakah sudah tambah ya. Kita akan coba lihat memorinya. Nah, di sini sudah terinstall 16 GB, 8 GB, 8 GB, guys. Jadi alhamdulillah bisa di-upgrade. Dan kita akan coba lihat kecepatan dia dalam membuka program Adobe Premiere. 1, 2, 3. Kita akan nanti bandingkan dengan RAM 4 GB sama 16 GB. Kecepatannya seperti apa? Oke. 34 detik, guys. Keren. Untuk performanya meningkat walaupun tidak drastis, tapi akan cukup untuk mempercepat kinerja saya. Dan kita akan coba membuka project, open project, kemudian podcast jari tangan, open. Wah, keren guys, banter banget buka itu. Loh, tapi kok crash? Crash ternyata. Coba kita ulang lagi ya, karena tadi untuk SSD-nya itu belum saya masukkan. Oke. Kita akan coba lagi untuk open project ya. Open project. Kemudian Oke, kita shutdown dulu aja deh. Kita shutdown dulu, kecepatannya berapa saat shutdown? Oh my god. Langsung mati cuma 3 detik, guys. 3 detik udah mati, guys. Waduh, keren. 3 detik udah mati, guys. Oke, kita sekarang sudah 16 GB full. Dan kita akan coba lihat gimana kecepatan untuk rendernya dengan file sepanjang durasi 32 menit 35 detik. Kita akan coba ya. Kita akan coba. Tadi membutuhkan waktu cuma 10 menit, guys. Sekarang kita akan coba butuh waktu berapa menit dengan menggunakan RAM 16 GB. Oh, clear dulu. Set. Oke, biar jalan dulu. Kita skip videonya, nanti kalau sudah mau selesai kita record lagi. 100%, 8 menit 53 sampai dia nge-close baru aku pause. Ternyata 9 menit 3 detik, guys.
Oke guys, kesimpulannya setelah kita melakukan upgrade memori, upgrade RAM MacBook Pro 2012 ini sangat worth it sekali, karena dengan hanya menambah sekitar 600.000 kita akan bisa mendapatkan performa yang secara signifikan meningkat drastis daripada penggunaan memori cuma 4 GB. Jadi menurut pendapat saya, untuk 2-3 tahun ke depan laptop ini masih akan bisa berjalan dengan normal dan worth it untuk kita miliki untuk pekerjaan-pekerjaan yang relatif ringan ya, seperti office ataupun editing video yang terbilang ringan. 4K masih sanggup lah dengan kecepatan rendering yang bisa dibilang cepat juga. Oke, cukup sekian video kali ini, semoga bermanfaat buat kalian semua, dan jangan lupa klik like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you and bye bye.